Kok sanani bondo, kok sanani bondo. Ang bisi kok sakha do. Tini haiphano kom sanai hwnmani 1 ghonta ro nangnai tini. Ma. Tamda. Tini chini TTAADC hapang bai. Ang sapa. Luarijak. Tini chini oro Belbari sub zonal ni wngwi yang distribution hai khe khutung bakmani panda. O panda ni achokha Belbari sub zonal ni chairman borok Santanu Debbarma, bono paiphlaiya hambai yapharo. Aro phai manjak phaikha TTAADC hapangni Honorable CEM, borok gwnang Purno Chandra Jamatia, tai borok phai manjak phaikha belai kok kwrwng, ang sano bini speech khna khe, kok khna khe, waisa waisa ekdom ma mwnwi ma khe. Bo tei kebo ya, waisa waisa phan bo phai bai. Chini borok gwnang EM Rabindra Debbarma, bono paiphlaiya hambai yapharo, taibo hambai yapharo, chini amchaini no. Norok bono jotono sinio, bono mayung hwnkhe jotono sinio. Bo sudu mane busukni buya tongo bini tabuk borok phano. Borok gwnang MDC Ganesh Debbarma, bono paiphlaiya hambai yapharo. Teibo yang tongo khoroknwi. Chini kwcham EM borok tabuk bo chwng bai baksa phan phonwi bubagrano hamjagwi, dophano hamjagwi, kuno jaga o chini se kom ya chwng bai baksa fight khai tongo, ang borokno paiphlaiya paiphlaiya hambai yapharo. Teibo hambai mario zonal chairman, tai senior leader Dasungram, taibo tongo chini YTF ni district president borok gwnang Jiten, tei joto bumung khurjakya phano joto dais o tongnai, tei joto TWF ni leaders rok, YTF ni leaders rok, jotono hambai. Taibo hambai mari ma khe norokno se bisi hakchal samphani. Joto tini chini oro phai sokphainai ani ma phani soman tei sak salai tei achak kusurokno bo haino kha kaham tei chibai yapharwi kok kisa ang sanai. Tabuk miya ang kaisa YouTube nai tongmani. Miya YouTube nai tongmani, emon bhabe kaisa nukha, ekdom chirikhokjak, tamni chirikhok saiman, 28-e 28, 28-e 28, 28-e 28, tei kunu saimanya 28-e 28 tamo wngkha nai naimani. Bwskango 2026 khe o TTAADC no segwi se nanai phu Bikash Debbarma, Tripura rajyo o tabuk kaisa ni Bikash wngo, sabka saath sabka Bikash wngliya, Bikash Debbarma ni simi Bikash wngsi o, tei kebo ni Bikash wngliya tabuk. Nang saidama, o chokhreng tisa gana o highway nai khana, bujikhna? Ayang lama kotor mai tabuk. Bo khe montri ble, age ni sija. Ayang twi nok tangwi, lama kotor wngphuru hwnkhe rang manai jatni borjak buini lama segwi nok tang thwgwi khe. Tabuk khe khnamani, ayang khe lama liya phu. Guriwi lama, guri lama bini nok bad diwi, taka guri class nai khnao. Amoni bagwi kobor chai tongo tabuk. Taka 28-e 28 tabuk khe. Tam tam sabo? Protibad, protirod, protishod. Protibad, protirod, protishod. Mane tam khe chwng bulai mankha hai da. Bahai khe bulai man saiman? O Mukhyamantri Bipin Debbarma, Reboti, Bikash Debbarma tamo dol khlaijak borok hai se. Dol khlaijak ta kunja kalaiya borok. Kunja kalaiya ta borok. Bulai thung lasini hai da. Bahai khe saiman? Fake joining nanawi, fake joining nanawi. Tubuk sar sar rano. Chini o kaisa family, kaisa family se joining khai bo. Aswk bwswk saka, borok 1000 ni thao. O nukhune Mungia kami o 6000 voter joining khaikha. Ba. Wala masa 6000 ar borok tang changma se 1000 borok chakhe ar 6000.